Tuloy na bola. Si Reza binigyan mo, nakamaskara na si boss. Ito na. Si Kakal Painalo nagmaskara. Damas. Ito na, jumper sa blay. Yes, let's go! Barangay din yun. May tingin din sa kabila. Borpano! Marami si Urbano Mayadingan. Kailangan na rin yung kumayod. 5 kalamangan ng iho ni Malones. Malones, nakarap, pinigay. Gonzales. It's a pass to De La Cruz. Now, Sergio Honaro! Yan na si Sergio. Pito na lamang nila. Si Reza. Yung atras, pumira! Riba para kay Sergio Brigada De La Cruz. Now to De Leon. De Leon. Nakanabi sa magandang kalaw. Pinabatayan. Iskira. De La Cruz pasa na wala na agaw. Depas binigay kay Siriso. 3 kalaban, 4 na kalaban. Tinirahan. Kinulang. Doon na si Malones. Talandahan. Malones. No drive pass inside of it and it taps out. Sempro para ni Puta. Gonzales to De Leon. He attacks inside. Kicks out. Malones to De Leon. Nagalan. Bumitaw. Sablay. Rebound na pala yung kagawang Pinalo. Forward to Cereza. Scored by Cereza. 27-22 pabasa ni mga kalamangan. Panasya ni Pota ng Orange. Malones sa 3. Inuilua. Honaro. To the restaurant side by Sergio Honaro. 29-22. Balik to the Siskina. Pinigay kay Cereza. Hinato Urbano. Urbano. Bites. Attacks. Attacks. In a pushing foul, tinawang number 28. De La Cruz. Principal De La Cruz. Urbano. Stera meron na bola para sa Casey. Olivares. Yes, Olivares, kinagamit ang kanyang mahabang kamay. 5 lamang ng iyo. 24-29, lamang pa rin yung Orange. Pinigay ng Malones. Cross. Malones. Pass inside. Nag-aabol pa yung shortong kano na to. Open the shoot. Gonzales to De La Cruz. Score! Balik sa 7. Yung De La Cruz scores. Sila kaya sa 8 kalamangan. Siriso. Kinalo. Nagawan. Ito na. Nagawan ulit. Kapati mo yan. Proud and tinawag kay Siriso. Pushing foul number 30. Siriso first personal foul ulit. Tara sa De Leon. Para sa De Pota. De Leon na De La Cruz. De Leon na Nabuo. Nagagawa ni Stera. Stera 21. Cereza. Patsera. Cereza. Yan to 26. De Leon. Kumaripas. Honaro. Umangat. Score para kay Honaro. Inside. Yan to 26. Tara bola. Damas na. Olivares, Blooper score para Olivares. Papasa na yung lamangan ng Hiripota. Malones, sumayaw. Malones, pinigay. De La Cruz, malakas. Urbano, inagawan. Sergio, kinalo. De Leon, umatake. Nakawala, nilapit. Score, De Leon. Galing naman. Tapos, kapag nagawalan, ang hapos! Tangkad niya ni Bari. Lamang ng anay mga Orange. Malones. Atake sa loob. Ilapas. Kay De La Cruz. Inilapit. Kumalapit. Mintres. Tapik. Naman ka Malones. Set sa pa-play. Malones now. Pinigay. Kay De Leon. Drive. Pagbal. Put them to shoot. Palpal ang inabot sa ilalim. Malones, face, attacks. Honaro, pinigay ka nila, pumitaw.